i ni, am ein holl bychodau ynddo fe, trwy ei groes e. Arglwydd o'n i'n gweddio bydde cyfan bore yma yn ei ogoneddi fe. Arglwydd trigyrha wrthon ni. Maddau ni unrhyw fai yn derbyn di. Ac o Dduw, ni'n gweddio trwy dysbryd lan y bydde y cyfan yn ni'n wneud bore yma wrth addoli bod ni'n gweld mwy a mwy o'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, delia gyda ni os gwylio di fod yn dda. Gwna ni fwy y bobl wyt ti wedi'n creu ni fod. Paratoa ni arglwydd. Nid yn unig ar gyfer y gwledd fyddwn ni'n profi gyda'n gilydd ar ddiwedd yr oedfa. Trwy gymryd o'r cwpan a'r bara, ond am y wledd mwy i ti wedi paratoi ar gyfer ni. Yn y deiar newydd a'r nefoedd newydd. O arglwydd, trigyrha wrthon ni. Y mawrygad enw, os gwylio di fod yn dda. Amen. O'n i'n mynd i barhau i addoli trwy gannu rhif 20 yn yr atodiad. Frenin nef, sanctaidd un, mab y tad yn byw yno fi. Mae yna wirionedd gwych fyna yn does bod ni, os ych chi'n Gristion bore yma, i ni yn un gyda'r arglwydd Iesu Grist, a trwy ffydd rydyn ni'n un gyda fe, a mae e yno ni trwy ei ysbryd glân. Mae e yma yn ein plith ni wrth i ni addoli, geidwad mwyn cyfaill ci, nerth tragwyddol heddiw am byth. Rwy'n dod yn awr at dy orsedd di. Wel, gadewch i ni ddod at yr orsedd mewn mawl gyda'n gilydd.
ddarllen mewn moment o 1 Corinthiaid, pennod 11. Llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, pennod 11 ag adnodau 17 i 34. Cyn i ni ddarllen, gawn ni air byr o weddi. Ie, arglwydd i ni yn dod o flaen dy orsedd di. Ac yn diolch i ti, mae gorsedd gras yw hi. Dy fod ti yn dduw sanctaidd ac yn dduw trigarog. Yn diolch dy fod ti yn dduw sydd yn croesawu rai eog fel ni. Am dy fod ti wedi ein gwisgo ni a chyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bore mawr, wrth i ni ddod ato ti. Ie, ni'n dod yn waglaw arglwydd. Heb ddim i'w gynnig i ti, ond rwy ti mor hael ac yn rhoi gras ar ben gras, bendith ar ben bendith. O dad, ni'n gweddio nawr wrth i ni droi at y air, unwaith eto, wneud i fod yn agos, a wneud i siarad â ni, os gweli di fod yn dda. Am bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. 1 Corinthiaid 11, dechrau'n adnod 17. Ond wrth eich cyfarwyddo, dyma rhywbeth nad wyf yn ei ganmol ynoch. Eich bod yn ymgynnull, nid gwell, ond gwaith. Yn gyntaf, pan fyddwch yn ymgynnull fel eglwys, rwyf yn clywed bod ymraniadau yn eich plith. Ac rwy'n credu bod peth gwir yn hyn. Oherwydd mae pleidiau yn eich plith yn anghenraid mwyn i'r rhai dilys yn eich misg ddod i'r golwg. Felly pan fyddwch yn ymgynnull, nid swper yr arglwydd y byddwch yn ei fwyta. Oherwydd yn y bwyta y mae pob un yn rhithro i gymryd ei swper ei hun. Ac mae eisiau bwyd ar un ac un arall yn feddw. Ond nid oes gennych dau i fwyta ac yfed ynddynt? Neu ydych yn mynnu dirmygu eglwys Dduw a pheri cywilydd i'r rhai sydd heb ddim? Beth a ddywedaf wrthych? A wyf i'ch canmol? Yn hyn o beth, nid wyf yn eich canmol. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Felly, pwy bynnag fydd yn bwyta'r bara neu'n yfed cwpan yr arglwydd yn anheilwng, bydd yn eog o drosedd yn erbyn corff a gwaed yr arglwydd. Bydded i bob un ei holi ei hunan, ac felly bwyta o'r bara ac yfed o'r cwpan. Oherwydd mae'r sawl sydd yn bwyta ac yn yfed, os nad yw yn dirnad y corff, yn bwyta ac yn yfed barn arno'i hun.
Dyna pam y mae llawer yn eich plith yn wan ac yn glaf, a chryn nifer wedi marw. Ond pe bai yn ein barnu ein hunain yn iawn, ni fyddem yn dod dan farn. Ond pan fernir ni gan yr arglwydd, cael ein disgyblu yr ydym. Rhag i ni gael ein condemnio gyda'r byd. Felly fy nghyfeillion, pan fyddwch yn ymgynnull i fwyta, arhoswch am eich gilydd. Os bydd ar rhywun eisiau bwyd, dylai fwyta gartre. Rhag i'ch ymgynulliad arwain i farn arnoch. Ond am y pethau eraill, cafroi trefn arnynt pan ddof atoch. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y mynydd nesaf. Paul yn sôn am yr eglwys yng Nghorinth yn ymgynnull, yn dod at ei gilydd. Ond y problemau yn y ffordd o'n nhw yn ymgynnull, a nid fel na mae hi fod. Mae'r emyn nesaf yn rhoi blas i ni o sut ddylsai hi fod. Arglwydd gad i'm dawel orffwys dan gysgodau'r palmwydd clud, lle yr eistedd pererinion ar ei ffordd i'r nefol fyd, lle'r adroddant y ffyddlondeb iddynt yn yr anial cras, nes anghofio i cyfyngderau wrth foliannu nerth dy ras. O, mor hoff yw cwmni'r brodyr sydd â'i hwyneb tua'r wlad. Heb un tafod yn gwenieithio, heb un fron yn meithrin brad. Glith y nefoedd ar ei profiad, atau'n hyder yn ein hiaith, teimlant hiraeth am ei cartre, caran sôn am ben ei taith. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu, dyn gilydd.
ni gael stori i'r plant nesaf. Diolch Amanda.
yma yn rhoi stori i chi hefyd. Felly mae'r pethau bach yma yn dda iawn i atgoffa ni i wneud pethau. Nawr, dyw anghofio pethau ddim yn dy fyd yn newydd, okay? Felly os ewn ni nôl nawr, ni wedi siarad yn fyr iawn am y cymryd cyntaf yna. Os ewn ni nôl i'r noson yna gafodd Iesu Grist i ddedrychu, okay? Oedd Iesu, os chi'n cofio, fe'n cael swper gyda'i ffrindiau gyda'r disgyblion. Felly nhw'n i gyd o gwmpas y bwrdd. Ond oedd Iesu yn gwybod bryd hynny bydd angen iddo fe i adael i ffrindiau, i adael i disgyblion Caerdydd, a mynd nôl i'r nef at ei dad. Felly oedd Iesu eisiau sicrhau byddai'r disgyblion ddim yn anghofio, ddim yn anghofio amdano fe. Felly dyma Iesu'n gwneud rhywbeth. A gofiwch chi nawr, oedd eisiau bod yn eistedd o gwmpas y bwrdd yn llawn bwyd a diod, a dyma Iesu'n cymryd top y bara. A dyma Iesu'n diolch am y bara, mae'n rhoi diolch i Dduw am y bara. A dyma fe'n torri'r bara, a gobeithio, falle gewn ni'r geiriau ar y sgrin i'n helpu ni. Diolch, Rodri. Mae Emyr wedi darllen y geiriau, mae'n barod unwaith heddi. A felly, dyma, mae'n lot yn llai, ond dyma'r maint i ni'n cael, okay? Felly, dyma Iesu'n dweud, hwn yw fy nghorff i. Oedd e'n cyfeirio at y bara, oedd e'n dal. Hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn i. Gwnewch hyn cof amdana. Ac wedyn ar ôl y swper, dyma Iesu'n mynd i fe tebyg arall. Dyma fe'n cymryd cwpan, oedd e'n llawn gwin. A dyma fe'n dweud eto wrth y disgyblion, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch chi cof amdana. Felly, Iesu eisiau disgyblion i gofio amdano fe. Felly, bob tro o hyn allan, byddai'r disgyblion yn bwyta'r bara ac yn yfed y gwin yn y cynnig, bydden nhw'n cofio am yr arglwydd Iesu Grist. A dyna beth ni'n gwneud yma heddi. Ni wedi dod yn un corff o bobl, yn un teulu o bobl sy'n caru, sy'n credu a sy'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist i yfed y gwin ac i fwyta'r bara gyda'n gilydd. A dyma dau symbol, union dau symbol oedd Iesu wedi defnyddio gyda'i disgyblion i helpu ni gofio y bara, i helpu ni gofio am gorff Iesu Grist oedd wedi torri ar y groes wrth iddo fe ddioddau marw mwyn ni, a'r gwin yn helpu ni gofio am waed Iesu Grist yn llifo allan o'r gorffau ar y groes. A felly, diolch Iesu, yr unig un dibechod perffaith oedd yn gallu gwneud hyn, yn gallu mynd i'r groes a marw mwyn ni, cymryd ein cosb ni, talu'n dyled ni, fe marw mwyn ni i allu byw. A felly diolch iddo fe. Bob tro nawr, i chi gweld oedolion o cwmpas chi, yn yfed y gwin ac yn bwyta'r bara, cofiwch chi hefyd beth mae Iesu Grist wedi wneud drosto ni. Wch chi gwrando ar enw o dda. Diolch yn fawr nôl ar eistedd. Diolch yn fawr. Diolch man dda. Mae gawn ni air o weddi yn gilydd, nawr ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti. Dy bod ti wedi trefnu ffyrdd i'n helpu ni i gofio amdana ti, ac i gofio am y cwbl roi ti wedi wneud drosto ni. Ni'n diolch i ti am heddiw fod e'n ddydd Sul, diwrnod cyntaf yr wythnos, dydd yr arglwydd, dydd yr atgyfodiad. Diolch o dad pob wythnos wrth i ni gyfarfod ar y dydd hwn i ni'n cael ein atgoffa fod Iesu wedi mynd i'r groes a'i fod wedi atgyfodi ein mwyn ni. Ond ni'n diolch arglwydd hefyd am y cymyn, ac wrth i ni gymryd o swper yr arglwydd ein bod ni yn cofio yr hyn mae Iesu wedi ddioddau. Cofio am ei gariad cofio am ei barodrwydd i fynd i'r groes, cofio fod wedi gwneud hyn ein mwyn ni, mwyn i ni gael maddeuant, mwyn i ni fod yn un gyda'n gilydd ac yn blant i ti,
O Arglwydd, ni'n diolch i ti am y pethau hyn yn gweddio bore yma. Yn neud i helpu ni i gofio fel dy bobl di. Ac os oes unrhyw un yma, bore yma sydd ddim eto yn dynabod di, sydd ddim eto wedi credu yn yr arglwydd Iesu, ni'n gweddio bydde y bore yma yn ddiwrnod i'w gofio, wrth iddyn nhw ddod i roi eu bywyd i ti. Dad, ni'n diolch i ti hefyd, ni wedi cael yn osgoffa fod heddi yn Sul y Mamau, ni'n diolch i ti am ein mamau ac yn diolch am y drefn rwy ti wedi osod yn y greadigaeth, fod gennym ni rieni a dad, ni'n diolch am gyfle heddi i feddwl am hyn. Ni'n gwybod hefyd arglwydd fod y diwrnod yma'n gallu bod yn anodd i rai am bob math o resymau. Ni'n gweddio felly wneud i fod yn agos ac cysuro a chynnal pob un ohono ni. Dad, ni'n diolch am dy gariad di, yr cariad yna sydd wedi cael ei wneud mor amlwg i ni ym mherson Iesu Grist. Ac arglwydd ni'n gofyn nawr, wrth i ni ddod eto i wrando ar dy air di, wrth i ni ystyried arglwydd beth sydd gan y pethau hyn i wneud gyda ni. Ni'n gofyn arna ti i siarad, ni'n gofyn arna ti i weithio yn ein calonau ni. Dad, ni'n gwybod bod ni fel yr Corinthiaid yn gallu bod yn anghofus. Ond nhw'n amlwg jyst yn rithro i fwyta ac i yfed unrhyw ffordd o'n nhw'n gweld yn dda, yn meddwl amdanyn nhw eu hunan yn unig. O arglwydd, cadwa ni rag hynny'r bore yma. Helpa ni i osod ein meddwl arna ti. Helpa ni i ystyried ein gilydd. O arglwydd, a bendithia ni nawr. Am bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o rymal 1 nesaf, rhif 37, yn rymal 1. O'r nef y daeth fab dyn am, i'r byd yn dlawd, heb feddi dim, i weini'n fwyn ar y gwan, ei fywyd roes i ni gael byw. Hwn yw ein Duw, y brenin tlawd, fe'n geilw oll i'w ddilyn ef. I fyw bob dydd fel penanreg wyw o'i law, fe roddwn faw i'r brenin tlawd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
trowch gyda fi i'r adran y ddarllenon ni yn 1 Corinthiaid pennod 11 ac adnodau 17 i 34. Fe eisiau chi ddychmygu am funud bod chi wedi cael gwahoddiad. Gwahoddiad i wledd. Mae'r person sydd wedi'ch gwahodd chi yn berson hynod o bwysig, hynod o gyfoethog. Allwch chi ddisgwyl bod hyn yn mynd i fod yn wledd ffantastig. Ac ar ben hynny, mae'r person sydd wedi roi'r gwahoddiad i chi, maen nhw yn eich caru chi. Chi'n gwybod hynny. Maen nhw wedi am yn gwahoddiad personol i chi, a chi yn ei caru nhw, a chi'n edrych ymlaen. Mae'r gwahoddiad yn dweud, dewch. Dewch i wledda. Dewch i wledda gyda fi, dewch i wledda gyda'r bobl rwy'n ei caru. A felly chi'n mynd. Chi'n derbyn y gwahoddiad. Chi'n troi fyny lle bynnag chi fod i fynd ar yr amser arbennig, ac chi'n mynd i fewn, a mae'r parti wedi dechrau. Mae'n y bobl wedi cyrraedd cyn chi, a maen nhw wedi mynd ati i fwyta. Sdim golwg o'r gwahoddwr, mae'r host ddim yna, ond maen y bobl yna, maen nhw wedi bita'r lobsters, a'r steaks, a'r danteithion gorau i gyd, a just briwsion sydd ar ôl. Sio byddwch chi'n teimlo? Wel, byddwch chi'n teimlo bod rhywbeth o'i le. Byddwch chi'n teimlo'n siomedig. Falle byddwch chi'n teimlo chydig yn flin. Byddwch chi ddim yn synnu i weld y gwahoddwr yn dod i fewn i'r stafell ac yn dweud beth yn y byd sy'n mynd mlaen fan hyn. Just ewch. Just ewch. Mae hynny'n rhoi blas bach i ni o'r hyn oedd wedi bod yn digwydd yng Nghorinth. Ni wedi gweld yn yr adran yma o'r llythyr, mae Paul ar hyn o bryd yn delio gyda materion ynglyn ag addoliad cyhoeddus yr eglwys. Siwr oedd y bobl yn dod ynghyd beth oedd yn digwydd pan o'n nhw'n addoli gyda'i gilydd. Ac yn yr adran penodol yma, yr adnodau ni'n edrych arno bore yma, mae'n delio gyda swper yr arglwydd, neu be ni weithiau'n galw y cymyn. Yr eglwys yn dod at ei gilydd mwyn bwyta bara ac yfed gwin, ac wrth wneud hynny i ddathlu aberth yr arglwydd Iesu Grist. Yr hyn mae ei wedi wneud ar y groes, fod ei wedi rhoi ei fywyd droso ni, mwyn i ni gael maddeuant a bywyd, ac mwyn i ni fod yn rhan o'r eglwys ac yn bobl iddo fe. A mae Paul wedi cyffwrdd ar hyn nôl ym Mhennod 10, falle bod rai ohonoch chi'n cofio. Pennod 10, adnod 16. Cwpan y fendith rydym yn ei fendithio. Onid cyfranogiad o waed Crist ydyw. A'r bara rydym yn ei dorri, onid cyfranogiad o gorff Crist ydyw. Gan mai un yw'r bara, rydym ni a ninnau'n llawer yn un corff. Oherwydd rydym i gyd yn cyfranogi o'r un bara. Mae Paul wedi dweud yn barod, pan chi'n dod i ddathlu swper yr arglwydd, chi'n gwneud rhywbeth arbennig, rhywbeth special. Chi ar ryw lefel yn bwydo ar Iesu Grist. A mae'r ffaith bod chi gyd yn cymryd o'r un bara ac o'r un cwpan yn dangos bod chi yn un corff gyda'ch gilydd. Pan mae'r eglwys yn dod i ddathlu swper yr arglwydd, ni'n derbyn gwahoddiad gan Iesu Grist ei hun. Fe yw'r gwahoddwr. Mae wedi'n gwahodd ni i'r wledd yma. Y gwledd gorau gallwch chi ofyn amdano. Mae wedi gwahodd ni i dderbyn bywyd tragwyddol ynddo fe. A felly wrth i ni ddod ni fod i ymgynnull. Nathach chi sylwi falle wrth i fi ddarllen. Mae Paul 5 gwaith yn defnyddio'r gair yna ymgynnull.
ymgynnull, chi'n dod at eich gilydd. Dwi'n ddim yn rhywbeth just i chi wneud ar ben eich hun, mae'n rhywbeth ni'n gwneud gyda'n gilydd. Yng Nghorinth, oedd y pethau yma wedi mynd ar goll. Ond nhw wedi colli golwg ar yr arglwydd, ac o'n nhw wedi colli golwg ar ei gilydd. A fel na ni weld, oedd yna ganlyniadau i hynny. A felly mae Paul nawr eisiau dod â nhw yn ôl. Nôl i werthfawrogi ryfeddod a bendith bwrdd y cymyn. A fy ngweddi i yw bore yma byddwn ni'n gweld hynny hefyd. Bod ni y bore yma yn mynd i allu cael cymundeb, communion, gyda Duw ei hun a gyda ein gilydd. Y pwynt cyntaf fi eisiau ni nodi, os ych chi'n cymryd nodiadau, yw hyn. Swper yw rannu, yw'r swper yma. Swper yw rannu. Nawr, unwaith eto, ni methu bod yn hollol sicr beth oedd y broblem yng Nghorinth, beth yn union oedd yn digwydd. Mae'n amlwg fod e'n rhywbeth i wneud gyda swper yr arglwydd. Mae'n ymddangos, os chi'n darllen yr Testament Newydd, mae'n ymddangos oedd y Cristnogion cynnar, yr eglwys gynnar, weithiau, neu falle'n reoledd, ond nhw'n cael pryd o fwyd arferol, ac fel rhan o hynny, ond nhw hefyd yn dathlu swper yr arglwydd. Okay? Nawr, yn gyffredinol, yn ein eglwysi ni di cadw yr swper yma, a di colli yr elfen swper arferol. Yng Nghorinth, oedd y gwrthwyneb di digwydd. Ond nhw wedi colli hwn, a jyst i trin y peth fel pryd o fwyd normal. Beth oedd yn digwydd? Wel, ni ddim yn hollol siŵr. Cwpl o bosibiliadau. Okay? Yr esboniad mwyaf tebygol oedd hyn, bod nhw yn dod ynghyd, ac o'n nhw'n gwybod bod nhw'n mynd i gael bwyd a diod, a falle bydde un person yn darparu lot o'r bwyd, a bydde rai pobl eraill yn dod â pethau i gyfrannu, a bydde nhw'n cyrraedd, a bydde nhw jyst yn dechrau bwyta ac yfed yn syth. Bydde nhw ddim yn aros, ydy pawb yma eto? Hang on, mae rein ar goll. Dyn nhw ddim wedi cyrraedd eto. Well i ni aros. Na, nhw ddim yn becso am hynny. Ond nhw'n bwrw ymlaen, fi eisiau hwn. Mae hwn yn edrych yn hyfryd. A bwyta ac yfed, llenwi ei boliau, hyd yn oed rai yn meddwi, yn gor yfed, yn meddwl amdanyn nhw eu hunan. Nawr pam oedd hyn yn gymaint o broblem? Wel, mae eisiau ni ystyried, right? Dwi'n ni wedi understatement bach fan hyn. Fel eglwys, ni ddim wastad yn wych yn cyrraedd ar amser, ydyn ni. Okay? Understatement. Yn aml iawn, mae hynny just achos, fi ddim yn berson trefnus iawn, weithiau mae pethau'n dal ni lan ac yn y blaen, ni ddim yn llwyddo i gyrraedd rhywle ar amser, a'n bai ni yw hynny. Yng Nghorinth, yn yr cyd-destun yma, pam bydde rai pobl falle'n hwyr? Wel, y tebyg yw bydden nhw'n hwyr achos bod nhw'n gaethweision. A bod nhw falle ddim gyda reolaeth dros ei amser a'i oriau gwaith nhw. Falle bod yna stwff oedd rhaid iddyn nhw'n wneud cyn bod nhw'n cael gadael. A felly reswm nhw ddim yn cyrraedd yr wledd yma mewn pryd oedd achos ei statws nhw. Ond oedd y rai cyfoethog, y rai rydd, y rai oedd yn gallu troi lan pryd bynnag o'n nhw moyn, o'n nhw yna, ac o'n nhw'n bwrw mlaen i fwyta ac yfed a llenwi ei boliau nhw eu hunan. Na'r posibilrwydd cyntaf, mae yna opsiwn arall, falle beth oedd yn digwydd oedd bydden nhw'n mynd yn aml i rhywun i gael y bwyd yma, a bydde'r person oedd wedi trefnu'r wledd wedi gosod pethau fel bod y bobl cyfoethog i gyd yn yr stafell bita, a bydde rai tlawd yr caethweision ac yn y blaen mas yn y cyntedd fel petai yn bita mas fyna. So'r bwydydd gorau mewn fan hyn i ni y gweddillion mas fyna iddyn nhw. Neu falle mae cyfuniad o'r ddau beth. Ni ddim yn gwybod.
Yn sylfaenol, y broblem oedd ymraniadau. Ymraniadau yn eu plith nhw. A ni wedi gweld fod hyn yn broblem yng Nghorynth yn barod yn dyn ni, os ych chi wedi bod gyda ni. Nathon ni weld nôl ar ddechrau'r llythyr, oedd yna ymraniadau. Oedd rai yn yr eglwys yn hoffi un pregethwr, pobl eraill yn hoffi pregethwr arall ac yn y blaen. A dyw hwn ddim yn sioc i Paul. Mae Paul yn dweud yn dydy, llun i adnod 19. Mae'n dweud mae pleidiau yn eich plith yn anghenraid mwyn i'r rhai dilys yn eich misg ddod i'r golwg. Hynny yw, mae Paul yn dweud mae yna broblemau yn yr eglwys, a felly bydd ymraniadau achos mae rai pobl yn mynd i fod yn gywir, a mae rai pobl yn mynd i angen cael eu cywiro. Ond mae rhywbeth gwahanol yn mynd mlaen fan hyn yn does. Beth yw'r ymraniad yma? Wel, y ffordd mae'n edrych yw fod yna wahaniaethau o fewn yr eglwys ar sail arian, cefndir a statws cymdeithasol. A mae hyn yn broblem mawr yn y byd, yn dydy. Mae yna wahaniaeth syfrdanol. Os ewch chi unrhyw le yn y byd heddi, newch chi weld mae yna wahanu yn digwydd rhwng y cyfoethog a'r tlawd. Mae yna lefydd sydd ar agor i bobl sydd efo arian, a mae yna lefydd sydd yn gaeedig os nag i chi efo arian. Mae'n wir ym mhob oes, pob diwylliant. A mae'n hollol wirion yn dydy, pan chi'n meddwl amdano fe, bod ni'n ystyried gwerth person ar sail faint o arian sydd yn nhw yn y banc, neu i ba deulu maen nhw wedi cael ei geni. Ond dyna sy'n digwydd yn y byd, yn dyfe? Os ewch chi unrhyw le, newch chi gael heinau, yr lefelau, yr dosbarthiadau yma. Middle class, upper class, lower working class. Yr holl dosbarthiadau yma, os ewch chi rai rhan o'r byd, mae dych chi'r untouchables. A dyna fel mae hi. Mae Paul yn dweud, nid fel hynny. Mae pethau fod yn yr eglwys. Mae'r eglwys i fod yn wahanol. Drychwch ar adnod 22. Mae'n dweud, ond nid oes gennych dau i fwyta ac yfed ynddynt, neu ydych yn mynnu dirmygu eglwys Dduw a pheri cywilydd i'r rhai sydd heb ddim. Beth a ddywedaf wrthych, a wyf i'ch canmol? Yn hyn o beth, nid wyf yn eich canmol. A Paul yn dweud, chi'n codi cywilydd ar eich gilydd. Yn rhoi'ch hunan yn gyntaf ac yn dirmygu rhai sydd heb ddim. Rhag eich cywilydd. Ond chwbl be, mae eisiau ni fod yn ymwybodol iawn o'r perygl. I ni'n gwynebu fan hyn yn does. Fa fi'n gweud, dyma'r ffordd mae'r byd yn gweithredu, a mae'n rwydd iawn i ni fel pobl yr arglwydd i ymdebygu i'r byd, a mae eisiau ni warchod rhag hynny. Gwai ni os ydyn ni'n edrych lawr ein trwynau ar bobl eraill. Gwai ni os ydyn ni'n trin rhywun yn wahanol am bod ganddyn nhw swydd penodol. Neu achos bod nhw'n gyrru car penodol, neu'n byw mewn tŷ penodol, neu unrhyw beth felly. Mae'r pethau yn perthyn i'r byd. Ni ddim yn barnu rhywun ar sail y pethau yma. Nid nhw sy'n rhoi gwerth i berson. Dylse'r eglwys fod yn le sydd yn agored ac yn groesawgar i unrhyw un. Dim ond beth yw eu statws nhw yng ngolwg y byd. Mae'r swper yma'n swper i'w rannu. Dy ddim amdano ni ein hunan yn y lle cyntaf, mae amdano ni fel pobl. Nawr falle bod chi'n meddwl, wel, oce, fi'n derbyn oedd y Corinthiaid yn neud rhywbeth oedd ddim yn dda. Ni ddim yn ei canmol nhw yn hyn. Ond nag yw Paul jyst yn mynd chydig bach dros ben llestri.
Neu gwy'n gor ymateb. Oedd e wir yn gymaint o hynny o big deal? Wel, gadewch i ni weld, yn pwynt nesaf ni yw, mae hyn yn swper sanctaidd. Mae hyn yn swper sanctaidd. Mae yna rhywbeth arbennig yn digwydd fan hyn, chi'n gweld. Mae Duw yn sanctaidd. A felly, rydyn ni fel pobl yr arglwydd fod yn sanctaidd hefyd. Mae Duw wedi trefnu ffordd i'n achub ni rag ein pechod. Mae'r Beibl yn glir am hyn. Ni'n bechaduried, fel ydyn ni, dyn ni ddim yn gallu cael perthynas gyda Duw o gwbl, ond mae e wedi trefnu ffordd i faddau. Mae wedi trefnu ffordd i clirio ein dylid. Mae'r arglwydd Iesu trwy ei farwolaeth ar y groes. Mae e wedi rhoi ei gorff a'i waed mwyn clirio'n beie ni yn llwyr a ein cyfiawnhau ni. Right? Fel Cristion, does na ddim condemniad am ein pechod ni mwyach. Ond dyw hynny ddim yn golygu bod ni'n gallu byw unrhyw ffordd ni eisiau, ydy e? Na, mae Duw wedi'n hachub ni mwyn i ni nawr fod yn sanctaidd. A felly mae unrhyw bechod yn ein bywyd ni, hyd yn oed fel Cristnogion, yn dal i fod yn ddifrifol. Drychwch ar adnodau 27 i 29. Mae Paul yn dweud, pwy bynnag fydd yn bwyta'r bara neu'n yfed cwpan yr arglwydd yn anheilwng, bydd yn eog o drosedd yn erbyn corff a gwaed yr arglwydd. Bydden ni bob un ei holi ei hunan ac felly bwyta o'r bara ac yfed o'r cwpan. Oherwydd mae'r sawl sydd yn bwyta ac yn yfed, os nad yw'n dirnad y corff, yn bwyta ac yn yfed barn arno'i hun. Mae Paul mewn ffordd yn rhyw fath o chwarae gyda geiriau fan hyn, yn dydy? Yn sôn fan hyn bod yr Corinthiaid ddim yn dirnad y corff. Hynny yw pan o'n nhw'n dod ac yn rhyw fath o ddathlu swper yr arglwydd, ond nhw ddim yn meddwl am yr arglwydd Iesu ar hyn o Dduw wedi wneud. Yn sicr dyn nhw ddim yn meddwl am weddill y corff, gweddill yr eglwys, ond nhw just yn meddwl amdanyn nhw eu hunan. Ac felly mae Paul yn mynd mor bell a dweud, mae yn adnod 20, pan fyddwch yn ymgynnull, nid swper yr arglwydd byddwch yn ei bwyta. Mae be chi'n gwneud, dyw e ddim yn swper yr arglwydd o gwbl, achos mae'r swper yma yn rhywbeth sanctaidd. Mae'r swper yma yn rhywbeth difrifol. Mae'r swper yma yn rhywbeth chi angen ei gymryd yn ystyriol. Wrth i'r Corinthiaid ymddwyn fel hyn, dyn nhw ddim yn rhoi ystyriaeth cywir i'r arglwydd na chwaith i'w cyd aelodau. A fel eglwys, mae gennym ni gyfrifoldeb dros ein cyd aelodau. Chi'n meddwl bod hyn ddim yn ddifrifol? Wel, mae Paul yn dweud, mae yna ganlyniadau i'r ymddygiad yma. Adnod 30, mae'n dweud, dyna pam mae llawer yn eich plith yn wan ac yn glaf a chryn nifer wedi marw. Oedd y canlyniad yn glir i weld ymhlith y Corinthiaid. Na, mae eisiau bod nhw'n falus fan hyn. Gyntaf i gyd, mae'n rhaid i ni fod yn glir be mae Paul yn disgrifio fan hyn yw disgyblaeth yr arglwydd. Mae'n dweud hynny'n glir yn adnod 32, pan fernir ni gan yr arglwydd cael ein disgyblu yr ydym. Hynny yw, ni ddim yn cael ein condemnio. Doedd y Corinthiaid ddim yn cael ei condemnio. Ond nhw ddim yn colli eu hiachawdwriaeth fel petai. Na, ond mae Paul yn dweud, mae Duw fan hyn yn disgyblu chi. Mae'r gwendid a'r salwch a hyd yn oed y marwolaethau rhyfedd yma yn eich plith chi, mae yn arwydd gan Dduw bod pethau ddim yn iawn. A bod angen i chi newid ac edifarhau. Mae Duw sanctaidd eisiau eich sancteiddio chi fan hyn. Disgyblaeth yw e. Ond wrth gwrs hefyd, mae rhaid ni jyst fod yn glir fan hyn,
dyw hynny ddim yn golygu pob tro mae rhywun yn sal, neu pob tro mae rhywun yn wan, neu pob tro mae rhywun yn marw o fewn yr eglwys, wel, mae yna rhyw bechod cudd yn ein plith ni. Na, nid dyna fel mae'n gweithio. Mae'n gallu bod yn wir, a mae eisiau ni chwilio'n hunan. Os yna rhywbeth yn fy mywyd i, os yna rhywbeth yn ein plith ni, sydd yn anghywir, sydd ddim yn plesio'r arglwydd, sydd ddim yn gogoneddu Duw, ac os oes mae angen i ni newid. Adnod 31. Pe bai yn ein barnu ein hunain yn iawn, ni fyddem yn dod dan farn. Mae eisiau ni farnu'n hunain yn iawn, meddwl Paul. Nid bod ni'n, ydw i'n Gristion, ydw i'n heiddi cymryd y cymaint. Nid dyna mae'n golygu. Falle bore yma, ar ddiwedd yr oed wrth i ni ddod i gymuno, bydd rhywun yn dweud, wel, fi ddim di bod yn Gristion da iawn. Ydw i'n gallu cymryd? Wel, os ti'n Gristion, cymer. Os ti di roi dy ffydd i yng Nghrist, derbyn. Nid dyna mae Paul yn dweud. Be mae'n dweud yw hyn, os ydych chi di bod yn pechu, stopiwch. Cymerwch, yfwch, bwytewch, a nawr newid. Cymerwch ac yn y nerth mae e'n rhoi, byddwch sanctaidd ei fwyn e. Felly beth yw'r ateb? Ni wedi gweld chydig o'r broblem, a ni wedi gweld chydig o'r canlyniadau yn dyn. Beth yw'r ateb? Wel, oedd y Corinthiaid yn gwybod o'r ateb. Mae'r ateb i'w weld yn swper yr arglwydd ei hun, a dyma'r pwynt ola, swper yr arglwydd. Mae'r swper yma sydd i'w rannu, y swper sanctaidd yma sydd eisiau ni drin yn ofalus, dyma yw swper yr arglwydd. Mae Paul yn dod â nhw yn ôl yn dydy at y traddodiad. Adnod 23, fe dderbyniais i, oddi wrth yr arglwydd yr hen hefyd a draddodais i chwi. Mae'n atgoffa nhw, cofiwch nawr, beth wnaethoch chi dderbyn. Cofiwch beth yw hyn. Cofiwch beth rydyn ni yn ei ddathlu. Nid pryd bwyd arferol yw hwn. Ie, bara yw e, ie, diod yw e, ond dyw e ddim jyst yn rhywbeth normal. Nid fod e'n anghywir i gyfuno y cymyn gyda pryd bwyd arall, ond oedd y ffordd oedd y Corinthiaid wedi bod yn ymddwyn yn mynd yn groes i neges canolog swper yr arglwydd. Be sy'n digwydd fan hyn? Wel, yn gyntaf, ni'n cwrdd gyda'r arglwydd ei hun. Adnod 23 eto, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. A beth yw pwynt canolog y swper yma? Wel, y pwynt yw fod Iesu wedi rhoi ei hun drosto ni. Ac wrth i ni fwyta, ac wrth i ni yfed, wrth i ni dderbyn yr hyn mae e wedi wneud ar ein rhan ni, rydyn ni yn cael ein bwydo ganddo fe. Ni'n cwrdd gyda fe. Nid bod y bara na'r gwyn yn newid i fod yn gorff neu'n waed llythrenol yr arglwydd Iesu, ond maen nhw'n arwyddion o'i aberth e. Ac wrth i ni fwyta ac yfed mewn ffydd, i ni'n mwynhau ein undod gyda fe. Ac ni'n bwydo arno fe. Fe yw yr host, a fe sydd wedi trefnu a darparu'r bledd. A ni'n bwyta yn ei bresenoldeb e. Chi'n cofio pan oedd Iesu yn dod i'r pryd bwyd yma. Ni'n darllen bod e'n dweud wrth y disgyblion, mor dair y bym yn disgwyl
i ddathlu hwn gyda chi. Oedd e wedi bod yn aros amdanyn nhw. Oedd e wedi bod yn aros i fwyta gyda nhw, yn aros i gwrdd gyda nhw. Sut gallwn ni rithro mlaen yn hunanol ac yn ddifeddwl pan mae e wedi darparu hyn i ni? Ond wrth gwrs, mae yna ffocws arall. Ni'n gwledda ar yr arglwydd, ym mhresenoldeb yr arglwydd, ond ni'n gwneud hyn gyda'n gilydd. Eto, ni'n darllen fod corff yma eich mwyn chwi. Mae'r cwpan yma yw'r gwaed newydd yfwch ef. Hynny yw, yfwch chi chi fod i wneud gyda'ch gilydd. Mae'r arglwydd i roi ei hun mwyn y corff, mwyn yr eglwys. Ac wrth i ni gymryd gyda'n gilydd, ni'n dathlu be mae e wedi wneud, nid drosto fi, drosto fi, ond drosto ni. Mae wedi dioddau trosto ni. Mae wedi rhoi ei fywyd trosto ni. Mwyn i ni gael bod yn un gyda Duw, ond mwyn i ni hefyd fod yn un gyda'n gilydd. Does dim raniadau i fod o gwmpas y bwrdd yma. Na, y gwrthwyneb sy'n wir, dyna'r pwynt. Mae'r swper yma fod i ddod â ni'n agosach at ein gilydd. Mae'r swper yma yn gosod ni gyd ar yr un lefel. Does yna neb yma yn gallu ennill yr hyn mae Crist yn ei gynnig. Does neb yma'n gallu talu am yr hyn mae Crist yn ei gynnig. Mae'n rhaid i ni dderbyn e'n rhad ac am ddim trwy ffydd. Yng Nghrist i ni gyd, pob un, angen derbyn. Ys dim os beth yw eich statws chi? Pa mor gyfoethog ydych chi? Ys dim lle fan hyn i falchder, ys dim lle fan hyn i hunanoldeb, ys dim lle fan hyn i genfigen, does dim lle i gwmpo mas i ni'n dod gyda'n gilydd mewn dibyniaeth llwyr. Dyma swper yr arglwydd, swper sanctaidd, swper i ni ei rhannu gyda'n gilydd mewn ffydd. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu, cyn bod ni'n dod at y swper. Ni'n mynd i ganu rhif 364 yn y llyfr yma. Mewn cof o Thaberth, welen ni o Iesu yn cyd nesau. Un teulu ydym yno ti, i'th garu ath fwynhau. Na ni sefyll i ganu.
Wel, mae'n hyfryd yn dydy bore yma bod ni yn gallu dod ynghyd i ddathlu swper yr arglwydd i gymryd cymyn gyda'n gilydd. Ac mae yna wahoddiad bore yma i unrhyw un sydd â'i ffydd nhw yn yr arglwydd Iesu Grist i gymryd. Dim rhaid i chi fod yn aelod o'r eglwys hon, mae'n ambell un yn ymweld yma bore yma, mae yna groeso. Y cwbl i ni'n gofyn yw eich bod chi yn chwilio'ch calon, yn barn i'ch hunan. Ydw i yn y bywyd? Ydw i wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist? Ydw i wedi gweld fy mod i methu achub fy hun, a bod dim byd gen i i'w gynnig? Stim digon o arian dy fi yn y banc, stim digon o weithredoedd da i glirio fy mai, stim byd ni'n gallu gwneud, dim ond trwy ffydd cawn i ddod ger bron Duw. Mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol, felly peidiwch gadlu'r pethau hynny fod yn rhwystyr. Os ych chi ddim yn Gristion, os ych chi wrth rand o bore yma ac wrth feddwl nawr yn ymwybodol nad dydw i ddim wedi credu, yna ni'n gofyn i chi i beidio cymryd. Peidiwch dal nôl jyst achos bod chi falle wedi cael wythnos wael, ond os chi ddim yn Gristion, cymerwch y cyfle nawr i ddod, i edryfarhau, i weddio ar yr arglwydd a gofyn iddo fe i drigarhau wrthoch chi. Mae heddi yn bore hyfryd hefyd am ein bod ni yn cael croesawu aelodau newydd i'n plith ni fel eglwys. Ein arfer ni fel eglwys yw pan mae rhywun yn ei cais am aelodaeth, maen nhw'n cael ei derbyn mewn cwrdd eglwys ac yna i ni'n cydnabod hynny'n gyhoeddus ar fore Sul pan mae cymyn trwy, wel, byddai'n ysgwyd eu llawn nhw mewn moment. Pawb yn embarrassed, ond na fe. Ni'n croesawu bore yma, mae Owain ac Elizabeth a Meirion a Caerdydd wedi gwneud cais am aelodaeth, a ni wedi bod yn falch iawn i'w derbyn nhw fel eglwys. I ni wedi cael eu cwmni nhw yn ein plith ni am sbel nawr. I ni wedi gwerthfawrogi eich cyfraniad chi yn barod i fywyd yr eglwys. Mae wedi bod yn hyfryd eich cael chi yma, ac ni wedi elwa o'ch doniau chi yn ein plith ni eisoes. Ond i ni'n falch nawr bod chi wedi penderfynu ymgartrefu ac ymroi. Ni wedi clywed chydig bore yma yn dyn ni am y cyfrifoldeb sydd. Mae gennym ni gyfrifoldeb fel eglwys dros ein cyd aelodau. Mae gan bob aelod cyfrifoldeb hefyd dros y corff. A ni'n gweddio am nerth i chi ac i ni yn hyn o beth. Wel, na i estyn llaw cyfeithiarwch i chi a chroeso. Gawn ni arbur o weddi. Arglwydd, ni'n diolch i ti am dy gariad, yn diolch am yr eglwys, yn diolch am yr eglwys fyd eang, fod yna bobl o bob llwyth a iaith sydd yn perthyn i ti. Ond ni'n diolch hefyd am yr eglwys leol, yn diolch am gael bod yn rhan o'r corff yma. A ni'n gweddio nawr dros Meirion a Caerdydd, dros Owain ac Elizabeth, a bydden nhw yn teimlo yn gartrefol nawr, ac a bydde di yn ei galluogi nhw i defnyddio y doniau rwy ti wedi rhoi iddyn nhw. Ond yn gofyn hefyd arno ti i'n helpu ni fel eglwys i'w gwarchod nhw a'i cynnal nhw, a llawenhau gyda nhw, galaru gyda nhw, helpa ni gario beichiau ein gilydd. A hynny i gyd trwy'r nerth rwy ti yn unig yn gallu roi. Dad, bydd gyda ni nawr, yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Mewn moment mae Rodri mynd i weddio, roi diolch am y bara a'r gwyn. Bydd y bara a'r gwyn yn cael ei ddosbarthu, ond os newch chi gadw yr pethau hyn, peidiwch rithro ymlaen i'w bwyta nhw. I ni eisiau bwyta nhw gyda'n gilydd ac yfed gyda'n gilydd.
Ac yn ar ôl i ni fwyta ac yfed, bydd Dewi yn gweddio eto. Diolch, Rodri. Nawn ni weddio. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod Crist ei hun wedi bod yn edrych mlaen i gael y swper gyda'r disgyblion. O Dduw, ni'n diolch i ti bod wedi gosod ei wyneb tuag at Jerusalem ac wedi bod yn fodlon bod e ddim yn heiddi dim o'r hyn nath ei wynebu. Nid yn unig gwawd ag ardaeth unigolion, ond hefyd dylid a thigofaint di. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod wedi gwneud hynny drosto ni. Ni oedd yn heiddi nid yn unig y gwawd a'r ardaeth, ond yn fwy na hynny, dylid a thigofaint di. Arglwydd, ni'n ymwybodol bore yma o ddod ger dy fron di, bod gyda ni ddim byd i'w gynnig. O Dduw, ni'n dod yn unig yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch i ti amdano fe. O Dduw, ni'n gweddio, ti'n difrifoli ni nawr. Difrifoli ni nawr ynglyn â'r hyn naeth Crist yn ein lle ni. Hefyd difrifoli ni am ein cyflwr naturiol ni. Fel bod ni yn dod at y ti, yn pledio i ti am dy drigaredd di. Ac i ti yn sancteiddio ni yn nerth Crist. O Dduw, ni'n diolch i ti bod hefyd trwy hyn yn uno ni fel i bobl e. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ni, dy bobl di yn briodferch iddo fe. O Arglwydd, ni'n gweddio hefyd i ti trwy'r ysbryd nawr, mai dim ond bara a diod yw'r pethau hyn, bod ti'n defnyddio'r ysbryd mewn ffyrdd yn allwn i ddeall i atgoffa ni, nid yn unig o berson ac o waith Crist, y bod ni nawr yn fyw ynddo fe, ond bod e hefyd yn uno ni, y bod ni'n un corff, Arglwydd, bendithia ni fel dy gorff diw bobl, a helpa ni i drin yn gilydd fel mae Crist yn ein trin ni, yn llawn gras a chariad a gostyngeidrwydd, i feddwl am eraill yn well na'n hunain. Arglwydd, ni'n diolch ti mae fraint hefyd o gael aelodau newydd. Ni'n gweddio dde pob un o ni yn cael yn bendithio gen i ti, ond hefyd yn fendith i'n gilydd. A bydde hynny yn dangos mwy ar arglwydd Iesu Grist. A fel bod eraill hefyd yn gweld ac yn rhyfeddu ynddo fe, ac am ddod i flasu ac i wledda ar yr oen bydd farw'n ein lle ni ei hunain. Arglwydd, trigarha wrthon ni. Mae orygau enw Crist y bywha ni os gwyl di fod yn dda. Ni'n dod yn ei enw a'i heiddiant ti. Amen.
Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yn ei fwyta dyn gilydd. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr ybwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Rydych ni yfed gyda'n gilydd. Rydych ni wyddiod yn gilydd. Ni'n diolch i ti arglwydd am yr oedfa hon. Diolch am yr hyn ni wedi clywed y bore yma. Ac ni'n gwyddio nawr, byddwn ni ddim yn anghofio wrth fynd o yma. Byddwn ni yn parhau i feddwl am abeth Iesu Grist a'i boi ni, a'i gorff e'n cael ei dorri. Ac byddwn ni hefyd yn cofio'r hyn ni wedi clywed amdano ni fel corff, fel eglwys, fel cyd Cristnogion, y byddwn ni yn caru yn gilydd fel wyt ti wedi'n caru ni. Diolch i ti bore yma am Iesu Grist. Ni yn gwyddio arglwydd fel mae'r pennill yna yn dweud o annwyl arglwydd Iesu, bod grym dy gariad drud yn toddi yng nghalon galed wrth feddwl am dy gyr. Ni'n dod nawr wedi dod at Fwrdd y Cymyn, wedi cymryd y bara a'r gwyn i feddwl am y corff gafodd ei rwygo, a'r gwaed yr edodd. Ni'n gwyddio arglwydd bydde ni yn sylweddoli pam y digwyddodd hyn. Ni'n gwybod felly rhywbeth bach am beth yw ei gael yn brifo yn ein teimladau ac i dod am boen corfforol, ond dyn ni ddim yn gwybod am ddioddefaint fel hyn. Ond diolch bod yr arglwydd Iesu wedi wynebu'r dioddefaint yma yn gwybod beth oedd ei flaen ac eto dal wedi mynd drwy'r cyfan yn ifydd i'r diwedd. Ac ni yn gwyddio arglwydd bydde meddwl am hyn a sylweddoli beth oedd pwrpas a diben y cyfan. Nid rhyw anghyfiawnder yn unig oedd yn digwydd yma, nid rhyw anhegwch a chaelondeb, ond fod ti yn reoli pob peth. Ac mae dyma'r unig ffordd i ni, bobl sydd ddim yn sanctaidd o gwbl, bobl sy'n llawn beiau pechodau, yn yr unig ffordd y gallwn ni ddod i berthynas iawn gyda ti ac i iallu cymuno gyda ti a profi dy bresenoldeb di oedd wrth i Iesu Grist farw yn ein lle ni a talu y ddyled yna. Na lle ni ddim i thalu. Gwyddio arglwydd byddwn ni'n gweld yn hunan fel i ni wrth natur, bod ni'n bobl anymunol, bod ni'n bobl sydd yn caru yn hunain ac yn hunanol ac ddim yn tysturio. Ni'n gwyddio arglwydd wrth bydde ti yn y sancteiddio ni hefyd ac yn gwyddio bydde ti'n neud ni yn debycach i Iesu Grist, yr un oedd yn gwrando
gwrando ar eraill, ac yn gweld poen bobl, ac yn gweld bobl yn ei hangen. A diolch bod ti wedi gweld ni yn ein hangen ni, yn angen ni gael yn hachub. A diolch bod ti wedi yn hachub ni. Ac ni yn gwyddio arglwydd felly ar i ti i weithio arno ni, ac yn gwneud ni yn bobl sydd ni edrych yn gwmpas ar ein gilydd. Ni ddim yn bobl sydd yn cyfri beiau ac yn fyrniadol, ac yn cofio beiau. Yn ein bod ni fel ti yn anghofio beiau ac yn caru ein gilydd ac yn gweld anghenion o arglwydd gweithio arno ni trwy ysbryd glân. Yn gwneud ni'n bobl felly, fel bod dy gariad di yn amlwg yn ein bywydau ni hefyd. Bydd gyda ni nawr. Wedych chi roedfa yma, wedych chi diwrnod. A ni'n gwyddio byddwn ni'n yn ystod y dydd yn agosau at y ti, ac y bydde ti yn sancteiddio ni, mwyn dy enw. Amen. O'n i'n mynd i ganu wrth i ni orffen. Rhif 14 yn yr atodiad. Dyfarwolaeth a gyhoeddwn, gyda'n gilydd feith folianwn. Yn lle cofio ein holl beiau, ei anghofio am nes tithau. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.